Witamy wszystkich gorąco i serdecznie. Słuchajcie, spotkaliśmy się po raz kolejny w fajnym projekcie, teraz przedświątecznym, z Karoliną, z naszą kaszubską influencerką. Znowu współpracujemy razem, czyli Schuttenberg Band i Karolina. Będzie pewna niespodzianka, będzie kolędowo, będzie pastorałkowo i troszkę z takim małym akcentem hiszpańsko-angielsko-kaszubskim. Pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie z Kaszub. I oczywiście ze Stęsiewa. Może parę słów, Bo jest tak wielki, że ty miasto to nie mieścić. A ja bych chciał rzeknąć wszedł belny głę na głedę i żeby Putin na imię wystrzelił. Wszedł go belny głę na święta. Serdecznie zapraszamy do świątecznego, pięknego kolędowania. Drodzy moi, od kaszebści kapeli Schuttenberg Band i kaszebści influencerki Karoliny w stajnetce na rozum.
Feliz Navidad, Narodzu Sopun, Schuttenberg Band, kaszebsko-influencerka Karolina. Zaczynamy.